welcome back to my channel. Di video hari ini aku mau squishy collection. Sebelum itu, aku mau kasih tahu buku dari kakak PK. Aku dapat yang komik ya. Terima kasih kakak PK. Jadi, aku yang pertama punya Animal Donuts yang Kunimaru. Ini aku baru beli waktu hari Jumat ya. Next, aku punya Brad Doll yang replika. Ini soft banget ya guys. Dan ini belakangnya. Dan aku juga punya Arady Love Stick. Ini yang warna putih. Ini tuh soft banget dan belakangnya udah kayak kotor dan ada defect. Next, aku punya Bingo Slime. Ini yang jiggly. Maaf ya back sound yang tadi. Ini jiggly ya guys. So thank you for watching this video. Jangan lupa di